Allora, prima scena, ciak, si gira, motore. No, dammi a zittiri però, c'è troppu macellu. Oh, ragazzi, ragazzi! Perciò? Perché si sente. Oh. Si sente, sento io. Allora, arrivo. Allora, rivediamo. Ciak, si gira, primo, motore. Sbagliavi. Non sai che ti facissi, amore mio, no, non sai, amore mio, che ti facissi. Sbagliavi. Allora, aspetta, io sto seguendo il copione. È amore mio. Ascoltami, ascolta. Però il coinvolgimento va bene. Va bene così. Ok. Io così vado bene. Va bene, vediamo più coinvolgimento. Non posso scendere! Non posso scendere! Ciak, si gira, seconda scena, motore. E allura veni ccà, cala ssa vesta, dammilla la to carni, Nunzia mia. La carni dici sì, ma no la testa. Turi, 'un pozzu, maritati sia. No, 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 stop, stop, stop. Questa la dobbiamo ripetere. Numero 5, motore. Rusì, occhi aperti cu to figghiu, chi sula cu lu zitu l'altra ieri. Sì, stop, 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 stop. Buongiorno, patri. Fici un gran peccatu. Dimmi, figghiola mia, non stari 'ncutta. Mi detta lu me zitu, mascaratu, cu li so manu mi tastava tutta. Ma chi mi dici? E dimmi, ti piacìa? Parrinu miu, chi sacciu, chi ci a diri? D'un latu lu rimorsu m'avvincìa, ma tantu, veru tantu lu piaciri. Stop, mi scurdai a pagina. Stop, mi scurdai a pagina. Motore. Buongiorno, patri, fici un gran peccatu.